Liberia, Monrovia, le 22 janvier 2023, woni ka futur président on hewti ka stade ETS. Président Cellou Dalein Diallo, yi'ee ɗoo population on. Haray jama on fof yo senduto o vidéo, aduna on fof yi'a mo. Ay ɗon anndi président Cellou Dalein ko futur président de la République fewndo ɗoo. Ko ɗum ɗenƴini bandiiji ɗin ka Palais Mohammed V. Ay ɗon anndi fewndo ɗoo ko Paykun Saare waɗani on o reportage ɗoo fii on waaw humpitagol e programmeji président Cellou Dalein ɗin. Haray no anndi ɗon non fewndo ɗoo ni président Cellou Dalein no ka wi'etee ɗon Monrovia, ɗum ko e Liberia, e leydi ka tawata Guinéenɓe ɓen fof dogino yalti Conakry, yaari Monrovia habbagol président Cellou Dalein. Ay no anndirɗon non fewndo ɗoo ni yimɓe ɓen Monrovia fof kay no yalti tawti ɓee ɗoo fii yo ɓe waawu jaɓɓagol président Cellou Dalein ka stade. Hakke na ko yimɓe ɓen ɗuuɗi, tawi ɓe waawataa heƴugol e nder salle, tawi ka stade tun ɓe waawata heƴugol. Ndaaree jama, ɓe yanon o laamotaako, ɓe fenay. Président Cellou Dalein wanaa ka birdi birdi. Haray jama on fof yo anndu fewndo ɗoo ni président Cellou Dalein no e plein campagne fii hettugol laamu ngun ka leydi Lagine. Ay mi anndintin non ko feƴƴi kon telen Guinée Bissau fewndo ɗoo ni, ni kay hiɗen e Monrovia. Président Cellou Dalein wanaa ka birdi birdi. Vive UFDG. A ɓe holli ko ɓuuti, holli ko muusi. Awa hannde kadi si CNRD on yi'i ɗum ɗoo ɓe ɗaanotaako. Sabu na ndaaree jama on no towna juuɗe no welti. Ay ɗon anndi kala ka président Cellou Dalein yi'a ko siga ɗii piiji ɗoo feƴƴata. Haray jama Lagine kala hawruɗo yo vidéo ɗoo yo sendutu mo fii yo aduna Allah on ɓurtu mo yi'ude. Anndi ton président Cellou Dalein wanaa ka sikke, ko pellet, ko kanko woni futur président de la République Guinée on. Haray kala hawruɗo yo vidéo ɗoo ko yo saakutu mo naɓa mo e plateformeji ɗin fop. Anndintinnen ɓe, haray penaale ko jokkaa kon ka Palais Mohammed V, ɗum wanaa ko marsata. Ɗum ɗoo holli Guinéenɓe ɓen fop ko président Cellou Dalein wonani, ko kanko men yiɗi, ko kanko men jokki, ko kanko men faalaa. Hannde ka wi'etee ɗon Monrovia, Liberia, fop yalti. Ndaaree stade on no heewi tew, alaa ka yimɓe daroo. La ilaha illallah. Sennditee, awa ko ɗum ɗoo woni lanɗo, ko ɗum ɗoo woni yiɗaaɗo. Mo wi'i dartoto Cellou Dalein, Allah paacinay mo. Sabu honɗum? Mo wi'i ɗannina yiite nge Allah huɓɓini nge, on tigi ɗaanoto weetora. Awa Mamadi Doumbouya ɗaanoto woni. Sabu na ɗum ɗoo holli hannde aduna on fop ko Cellou Dalein wonanaa. Awa jama, hee, yee jama, hey, ay, ay, Lagine président Cellou Dalein arti. Haray jama fop no weltanaa. Kala hawruɗo yo vidéo ɗoo sennditi mo, yo Allah okkore kala ko faalɗaa. Kala hawruɗo yo vidéo ɗoo moni, yo Allah fawe ko humpaɗaa. Donc, président Cellou Dalein wontanaara. Haray ko ɗum ɗoo holli jama aduna Allah on fop no wontidi e président Cellou Dalein. Donc ɗum ɗoo ko Monrovia woni feƴƴude. Ɗon anndi président Cellou Dalein, c'est le lion. Ko ɓe nata ngayuuri ndin. Ko woni futur président république on, tele Lagine ton. Ay no anndirɗon non ko kanko gaynata. Kanko waawata fottingol Guinéenɓe ɓen, jondindira juuɗe. Ko Paykun Saare ngal, payngal labangal, nantungal innde payngal ngal nandayɗe.